Gelê zazono, gelê embazon, gelê wayeno, gelê biraron, gelê temaşakerdon. Program dewê ma êr ho dewê Emtax do. Dewê Emtax, tirkî z tira vun Emtax, zazakî z vun Emtax. Elhemdulîlah, ina rê rehat o. Ina rê qeza z çinîya, nîye Darê Yenî esta, nîye somna qeza esta. Emtax dewê Çolîg a. Çolîg ra nizdî yo dewa, Çolîg, tirkî tira vun Bingöl. Ma êr hey îtya înşallah. Masrafdar in program ma yê êr Ahmet Pamukçî. Ahmet Pamukçî qezê Diyarbêk Çermîk ra w. Yer cîya yona program iz hon ma va, ma her program id vun. Onyo pîlo ma vatîyen fek wen ri şermayan. Mêrik masrif şeş heft dewon mi r şawit o îz ha heta şeş heft dewon ma tamam kirise, ma masrafdarî Ahmet Pamukçî w, ma her program id vun, ma inkê ra pês vun, komîk ma key rê yo dew se, masrif ê program na xu ser se, welok dikunî ese ho karwunê ken se, yunê tirkî tira vun ticaret. Ma o merdim iz ho çi gure ken se, ma eyî vun, ma dikunî vun, ma tamurê yi kun. Yunê tirkî vun reklam. Masrafdar ma va se, masrafdar, tirkî tira vun sponsor. Ma êr hê îtya ma va, înşallah ma pê yo program rind a weş a în huzur şima. Ma esla xeber dewicun nêda, xura Ahmet Pamukçî vatib, kunca kêf tu wazen, kunca tu wazin se şu uca. Kêf mi esas wazen heta mazrê Zazo esta. Heta dewê Zazo esta, wareyîn est, dereyîn est, deşteyîn esta, kuey est, darey esta, dîkî est, kutikî est, herey esta, qatirey esta, welhasil çiney est. Heta Zazo peyno ci. Ez kêf mi wazen ez şîr pîyerin ramuej, ez pîyerin de qal bikir. Ca dimî ez qayîno dewo bînû z qal bikir. Ey Kurmuncu, ey Tirku, ew iz îmkunî çinîyo û emir ma z nivecano. Kêf esas otir wazen. Ma tîra esas ma gere şîn nîyet ma yuna cab, o desta kot mi vîr, Emtax dewê xalun min a. Enwir Eyş tira vun, o Enwir, hela da vun Enwir Xelefuz. Rind mi vîr nîyo. Ma kê dewcun qal kîn. Enwir Eyş iz îtîra ez kê şin ci persen, wi zin ki bîyo extîyar. Ez îtîyar zina silumun xu germni şawena xal Enwirîr. Dekê yi xalê dekê min a. Ona cara xusîsî ena cara xala heqa, xalê de bayk min a, ena dod ma qij bî ra rê ez vun ona şabon qicê mi yo çend sir vîyert. Şabon iz ho wir in kuy do, tîya yo ku est, bînatê şabon yo Emtax yo ko, uca ra ma ra rê duwar erdîyen îtya, oturîyo, qicê ma oturîyo hedîse kot mi vîr. Ez zaf derd nigîr, şima zaf eciz nigîr. Program dewê ma dewê Emtax id başle kerd, wa çim şima ma dib, wa guş şima ma ser ob, rehmet Allê, selametî Allê, bereket Allê ma pîyerin ser ob. Adir kot merek. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Ti xêr ûma bê mi. Ti sarî çimûn ser ûmê. Ey min de sarı. Xêr ûmê çimûn ser. Sarı çim tu işi berxudar. Bira îtya, bira ona bira. Hey, sekin, keyf hal tu selamet. Ona bir îtya. Durum şima hol, qîçî hol, ças, çiçî. Allah tu ra razî, rehmî şi, mêtun tu estê. Ma hol, şima zon înşallah. Hol, çok şükür, elhamdülillah. Durum şima hol, qîçî hol. Hol, elhamdülillah, ma vîyarnên. Ela oğlum, ma zî vîyarnên, ma se kirda, ona dinya başına. Ma tu bisnasna. Ez ona vir xo tê wa, wa dinya cumyardo bisnas. Ez Hec Cum'a ya, Emtax ra ya, lac Elî Mist ya. O ma hay in Emtax id yaşamış bin. Sir çend e xalacî? Sir 67. 67. 67, he. Peki na do Çolîg ra çend kilometre dûrî ya? 16, 17 kilometre. 16, 17. He. Peki Bingöl ra çend kilometre dûr ya? Bingöl ra îtya? Îtya ra Çolîg 16, 17 kilometre. La îtya ra Bingöl çend kilometre ya? Îtya ra Bingöl iz eynû, Bingöl ra îtya iz eynû. Gelê temaşekerdo, mi serê programî de vatib, ana dewê xalû min a, weno îtya o ving mi zîyed ra berz vijya se, qusir mi ci mûnîyen, îtya ona paştê mi zaf zaf qayîm a, pîyer xalû min ê. La îtya merdim tu yê, la xo ra paştê tu qayîm a, xo ra. Ma îtya ona hema ma şîn, dî ma yê şin venda mat, ma ra ra gêra, esas nîyet ma îtya vinerti çîne, ma va ma şêr mehlaya Wetyen, Emtax qerebalix yo dewa înî? Emtax zaf qerebalix a, 200 kîye yo dewa. Maşallah. Inkê muxtar anos kerd, bi o keynî tîya vêr vêr ma teqe, bûn ma kot ok ser. Muxtar anos kerd, çonî nîvirazen. Bo in qîj ma o, in iz warzay min o, in iz zomay ma o, ume inî, ume inî virazen, çonî virazen. Çonî nîvirazen. Ehmed Pamukçî, goşdarê Zazakî bikira, bo va berî teqa, fatqeya, yuna bîn se vatya patlamış bîya. Evet. Asa goşdarê, o, yo merdim ma key rê we, yin ho Almanya ra nişte, Diyarbekir ra, Diyarbekir Çermik ra, Zazakî zero zaf xo qehrneno. Zîyed ra na gueş no ser, na rê ma rê uca ra binê perê şawit vo şu program viraz, vo komca keyf tu wazen şu uca. Na rê keyf mi Emtax weş, ma ame îtya. Emtax xalûn tu yê, ti xo ra mecbur bîyerî îtya, îtya ti gereka vinê cîr torpîl bikir çî. Ayna da yi ra vun, wi zaf, heta ma fek ra qal ha yena teber ona zaf dîqet ken, çi hê qal kin, derê tirkî hê mîyon de, mîyon nî, derê ena qal hêt ma ser vona çiz yena vatiş, ey ra za tira von. Mesela, wexta gueşdarîyê program dewo ken, mir mesaj şan, von ena dew Zazakî zaf rind o, pê bîn şa, pê ben şa, ey ra za yi ra vona. Zazakîyê ma û Palî sêcê nîya, ey ma û Diyarbekî zaf sêcê nîya. Mi nîyo zina vacî, ti fehm bikirî. Zazakîya rind, yeno Zazakî çiqas tirkî tede tun bise, Zazakîya xas, xalis, maxlis eya ya. Ma ey ra von. Ena tu va teqa la, her kes ina qal nivon, von patlamış bîya. Ma vaj teqa daha ben weş yanî. Zazakî xas ew. Zazakî xo ra Zazakî patlamış bîya, tirkî yo. Ti vaj teqa Zazakî yo. Ma se kir, wela o qeyde ma. Peki. Allah kuyê şima bizên, wela şima xeyrê şê xo rê, herhalde en warza xeftîyen, ma tu bisanse warza. Ez laj Hecim aya. Ha, tu lajî? Ê, ez laj ya. Namê mi Ferhat. O esil ma Şabûn ra o. Aha, Şabûn xal ma. Şabûn ra, e. Ondan sonra ma, pîrîk ma Hec Emer, yanî 150, 200 ser cuwa ver ome îtya Emtax, îtya zerrê derî doya verîn do uca erd yo cumî guret, yo yega guret, uca tede cumî viraşt. Ondan sonra qij yi, pêr nîyê, pîyer yi, aîle yi hunî îtya de tun hê tebera her yo, ina her bî vila her yo yo ca do. Esil ma Şabûn ra o. Ma ondan sonra Peki esil do ti zon, do kunca ra ma nîya pîyera? Esil ma Remon olarak ez zon. Ma esil ma Remon olarak Bağdat ra umê, umê Batman. Ondan sonra Batman ra yo buabî, yo di buabî umê îtya Bingwal. O yo buabî şu Diyarbek. Yo şu Xarpiyet, Batmanî tun mend, ona bî vila, ona o qede eşîrê Remon, o qede wexto Iraq, Bağdat ra umê Batman, uca ra hem bî vila Tirkîya ra. Peki Ferhat, inkê Bingöl id eqrebê şima esta? Zaf ê. La Çolîg id? Çolîg id zaf ê. Yüz fehm kerd. Maşallah, tu xeylek qal est, te tarîx xu zon. Bağdat ra ome. Ê. Şabon şima zon, ez rê programon von Şabon xalû min ê. Eskî yo dowa kuhun a, yo dowa verîn a. Yanî belkî 1000 serrî yo dowa. Peki Emtax ra ez von Puex, herhalde Emtax mîyon Puex nîya. Emtax mîyon Puex nîya, Emtax von Şîrînon. Şîrîno? He. Ha nar kuy da. E, nar kuy, îtya Şîrînon, Emtax a, Guerîz a, Qerewîlon, Qerwîlon. Çeqon a, e, Qerwîlon. Kur a, Xezik a, Tapalon, Mendo. En no doy Şîrînon tira von, no heb dowon ra von Şîrînon. Yo mintiqa, tamam. E, yo mintiqa. Bo ap mi zî hê cuard yên, ondan sonra yi simêd awka hê yên. Hê yên yardım. Xeberê çî ma ra çin ya, meselê program diz va. Ma xeberê yin iz çin a, yi zê xwu yen yardim ma ra. Ez zono ma xeber çî neda, ma şîn yuna ca esas, nîyet ma yuna ca, ma vir o desta kot mi vîr, mi va xalo me etiya Emtax, ma şî emna vir xwu ma tada Emtax. Ti xêr omê, ti sarî çimun ser, ti zaf hol ke. Ti sarî çimun ser omê. Zazakî kanal gereka ma zon xwu bimuis, ma zon xwu qal bikir, ma qicin xwu bimuis. Qic ma en zon xwu vîra mekir. O eger se en zon xwu vîra kese, meselê Zazon hin qîdyena, tu zana Zazakî hin qîdyena, hin onda piyerê yi hin Tirkî, Îngilîzce, Erebçe hin xwu kum dîl qal ke wa, kum zon qal ke wa qal bikir. Yalnız en zon, zon ma Zazon o, wa her kes wahar en zon xwu vîc, wa en zon xwu vîra mek, wa tuton xwu, ondan sonra pîlon, ondan sonra wa şêr pîlon xwu het rûş, wa qal bikir, ondan sonra wa wahar en zon xwu vîc, wa xerîb mekir. Ti rêşton yo qom pê urf edet xwu, pê zon xwu belu ken. En zonî ez pê Allahu Teala dê. Ma zon xwu ra hes ken. Kum zon xwu ra hes ken se wa qal bikir, ez a hes ken, ez a qal ken. Wellahî ma pîyer hes ken abi. Yanî ez şeref, yanî ez gururlanmış ben, ondan sonra ez pê zaf memnun ben. Allahu Teala ez Zaza yaratmış kerda. Ez zon xwu ra memnun a, Allah şikir. Allah tu ra razî. Wesar yo ca ma yo program rêşt, hêne kot mi vîr, Xarpiyeta nizdî yo ca, yo malled ma qal kerd. Herhalde wiz îtya ra, Emtax ra herhalde. Nomeyî çi? Lê wele mi xo vîra kerd. Mala Baqî nîye? Rind mi vîr nîyo, Vartatîl. Vartatîl ona silomun xo yê germin şewen, malla nomeyê xo mi vîra kerd. Va nîyoz konca dewon cîrond, o cerid. Nîyoz wele mi xo vîra kerd. Uca wesa kerde va, yo çend aşm mi Zazakî qal nikerdib, va mi da ra şîyo, va mi eşnawit. Aleyküm selam. Şima xêr omey, sarî çimon ser omey. Xêr mi do, saro çim tu wişî, una. Aleyküm selam, Xal Hacî, ti xêr omey. Şima xêr omey, Allah şima ra razî bo. Allah tu ra razî bo. Ma cat bi bisnasne. Ez Hec Mehmed a. Birê Hec Xalid ya. Birê Hec Cuma ya. Hec Xalid tu bî tiya. Ha, pênkê ke weş. Ela şima ra vun ke kum Hec Mehmed? Hec Mehmed. Hec Mehmed ke kum? Elî Must. Hec Mehmed. Hec Mehmed Elî Must. Xelefon ra. Xelefon ra. Xelefon ra. Ela Enwer Xelefon zî est? Enwer Xelefon dezê ma, Enwer wefat kerd ona. Keyê bonî on cuar. Allah rehmet ci bikir. Enwer Xelefon holî yo merdimi wellahî. La. Xazê ma o. Allah Allah. Tira vun, nomo bîne vun Enwer Eyş. Enwer Eyş ayrî yo. Enwer Xelefon. Ha, ha, tamam. La, la, mi da temiyor. Mi da temiyor. Enwer Eyş ayrî yo, Enwer Xelefon ayrî yo. Tamam, tamam. Mi da temiyor, la, la. Eyş o, Allah wetî. Ela bo Xal Hacî. Ela bo ma hema newe ame do. Tabî, tabî, tabî. O dewê xalû ma ra, dewê Çolîg a. O ma hema en merdimo ma ra ra şin, venda ma va bîre lez, hê, bîre tiya şima ma ca vernê şin ça. Wayê mi şî, wa xalkênê mi ra herhalde. Vaza şin çay non ser, ma wele ma vêşûn. Ehend eleqe ti yo merdim mujte xwu ra xwu şaş kan. Mi, yûn mi kerda. Heqa şima yên do xizmet dojûn ken, heqa ez xizmet şima bikirîz. Yine te sê dewê ma ya, ma niş, ma tiya, olsun, olsun, yine de piye dew sê, ma sê dew xwu şin. Olsun, olsun. La. Allah razî ma. Misafir ser sara ma cey est. O şüphe ma çin yo. Peki Xal Hacî, Allah razî. Ma Xalid kê Mist çinê? Xalid Elî Mist. Xalid Elî kê Mist bî îtya. Bîyona wa dinya Xalid Elî Mist vên. Şima xêr, şima xêr omey, sarî çimon ser omey. Xêr mîyon de, Allah, Allah Zaza TV ma ez xeylî orlî bikiro. Şima xêr omey, Allah û pêxember şima ra razî. Û başka o kadar ma vaşse. Qedîya? Yine Zazakî tu qedîya? Ma vaşse xura o zaf. Hama, hama mend, hama pers mi est. Tamam, pers ma cevap bit. Ti çend serre zewcî? Ez esker ra omeya, 21 serre be zewcîya. Ha, ti bad eskere ti zewcî. Bad eskere ez zewcîya. 49 doğumlu ya. Peki sir çend ê? Ez 50 doğumlu ya, wi 49. 72. Ê, 72 serrî ya. Qe ti nivina ponca, biyayê mi ponca so, ti vin 50 doğumlu yo? Ela, niye, 72 yaşındayım. Hayır, ti 50 doğumlu. Ken poncas, 72 serrî. Tamam, neyse, ma qeyde bibedelne. Ey, vallahi. Peki Xal Hacî, nîya ca weş? Weş a. Hadi weş. Tamam, tamam, zaf vênin. Tim vecen zaten. Ma, naz weş a, yaşlı ya, ya. O. Ey, mi vera ci silom bike, lonê de. Selam, Allah tu ra razî bo, şima xêr omê, sarî çimon ser omê, Allah xêr şima ez qewul kiro. Allah Zaza TV ma ez xêlî orlî kiro. Allah muyeserî bido. O kadar. Peki xalacî, tu wayê ma, şima zerrê xo zewcê, nîyo ma zerrê xo ma waşt ez zewcê. Tu hol kerd. Ma waşt zewcê. Şey, inkê wellay mela şon ma şî zerrê wadê xo ma dîya. E, o qede nîyo? Hê verîya. La, di heb cinî çarşeflî, niştî astaro, şîn ondan sonra nişten astar guretî ardî kîye. Da çinek vijê, çi sek vijê? Hin çinek vijê, hin hol. Hin çinek vijê. Bu xalacî ey hê kîye kin. Enî pîya gêrin yo bîno sinasin, ey hê kîye nikin. Ma ey verîn hun ma kîye kin sey in kîn. Xalacî sir tu çend mi, sir tu pers niker? Sir mi 73. Hote hîrê. Ma birayê xo pîlyer a. Tu hote hîrê serre nî, 73 serre? 73. Hote hîrê nî? Hote hîrê, hote hîrê. Tamam. Peki. Ene birayê min o, avê min o pîl eno. Vindir ki, Xal Hecî pîr şima. Hote hîrê. 72, hote di. Hote di, bînatê şima yo serre, yanî şey, Bu 49 doğumlu, ez 50 doğumluyum. Yanî, vinerte çinî biyo, qij. Ne, ne, işte o waxt cinû pîyera pîyera ardî. Serre diyo qic ardî. Pîyera no qic, yanî pîyera no qic. Maşallah, maşallah, pîrik mi des hîrê heb qicî bî. Ey maşallah, şima des hîrê heb. Şima des hîrê birê? Ey ma des torî weyona des hîrê heb ma. Des hîrê heb. Şeş birey. Hot iz wey yo, emê ma şiya rehmet. Ena di sêr cuwa ver şiya rehmet. En ap mi qicerî binate, en wird apon mi dî. O ya şiya rehmet, ena helik des di heb hê dinya homa hê. Maşallah. Merdim virîn, Allah yo quwet da bi ci. Evet, evet. Peki, erdîşin de bî, erdîşin bî, ti çi? Ti remê şî uca ti? Ene zomay ap min o. Zomay ap min. Ma ya persi, ma wi vaj. Ma tu bisnasine. Abdülhamid Çağatay. Kê kum ra yî? Laj Hacı İsmail Xelafon o. Hacı İsmail Xelafon. Ma ra vun Ramon. Ha, şima z Ramon. Ma de. Aha, yanî, yo kul şima ha do Şabon do. Uca ra ame. Sir çend e? 42, 42. 42. Maşallah, wala, tu saro gire hon. Hala buye çi ez nivêne, buye nî înşallah. Buye nî var. Peki, tu çi kar kên, çi gure kên? Wala ma vaşon çînên, ma îta dod xebitîn, înşaat çimî bi ma virazên. Şima dod kîye kên? Ma dod kîye kên. Diwar ma şîn Îstanbul xebitîn. Ma inkê ma kuelon melon hon. Citîyer pê aspara hama se zeman ma. Ma pê aspara cit kên. Wala te pîyer kuê tîya traktor nişin. Xeleb ma pê aspara romên, bu astonon. Wesar, esas wesar, wexta şima wesar cit kên pê heywana ma bîyer otin citê şima bonci. Telefon xo bi me, pîrî hele me başta kerd, pîr telefon ken bîye. Ti telefon mi rehat vênên. Peki, ti berxudar, Allah razî. Dê waza ti bî nata. Ma bîne derê ti çi kesê ma? Ti çi kesê ma? Bisnasin. Hesen a laj Hec Mehmed Hec Yunus ya. Hesen a laj Hec Mehmed Hec Yunus. Belê. Ina dora? Ez ina dora, ez nika ina mazrê ma tira niştî. Yan wi vergo şima tira amên Xunuton ra. Ha, uca mazrê ina doya nîya? Ê, mazrê ina doya. Doya ma qerebalix a. Xêla qerebalix ê sanayî. O ke ma teqeya ma semed o ke amê ma amê. Berî teqa. Ê, berî ma teqey. O ma amê hey virazên. Eşe mi xo ra o kis pê ra pêsna. Na, o ke şima konca ra yena? O ke ma Hesarek ra yena. Hesarek, uca ca şin xu resnin. Uca ki vun qayix merkezi. Qayix, vun qayix merkezi, xu ğij kên tera. Şin xu ğij kên, tewko ğij kên. Pê qayixon, o ke ma o bölge ra, uca ra yena. O ke Çolîg zaf weş a, kuê Çolîg zaf wenik. Weş a, gerçekten iz weş a. O ke yez weş a, êgmîn yez weş, hawa yez weş. Peki, tu berxudar ib. Allah tu razî ib. Gelê wayino, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma êr ho dewê Emtax do, mesrefdar ena do Ahmet Pamukçî. Ahmet Pamukçî qezê Diyarbekir Çermik ra ho Almanya d kîye ken, wa çim şima do. Bavo ez vêşawo, dayê dayê ez hes keno. Ax dayê ez helîyawo, wê bavo ez vêşawo, dayê. Gelê wayeno, gelê biraron, gelê temaşakerdon, program dewê ma ho dewê Emtax dewam ken. Dewê Emtax dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira von Bingöl. Ma hê kê Hacimê de. Hacimê Elî Mist. Mîyerko wele, ma nêzûn ma çiz tarîf bikiri. Heta ma nun werdîyen, yo egmîyeniz da ma, egmîyeniz ma xalis maxlis ey tira vun karakovan, karakovan çi se, herhalde şeker ci nedin otro, la xeylek weş ib. Ma ting xwu şedinê, wele ma kîşt xwu key sey kîşt qirencelî. Ma va ma ne xalkinê min qal bikiri, xalkinê min a. Otra hesbîyena. Ma tu bisnasne. Şima xeyr ome bira. Ti sinîn hol? Berxudar ib, Allah tu ra razî, hurmet ken, lon xu dest ser. Şima Allah xeylî oxirlî kir, Allah muşerek, Allah xeyr şima qewul bikir. Omîn, Allah tu ra razî. Xalkêna, ti xonimê Hacimê ya? E, ya Hacimê ya. Şima etya wextê zaf ware çarnê herhalde. Ware. Şima şîn kumca? Kum ware? Wala şîn, Allah nizan şîn ça. Şîn Hesarak. Ware Emta Hesarakî nîye? Ware Hela. Şîn ware Hela. Pekî qij çend hebî qij? Qij no hebî. Kênîk lacik? Hîrê lacik, şeş kênî. Allah ver salih kir. Tu pîyer zewecnê înşallah. Ê, wala di heba me bekar. Ben şin, hin bes ez in qal niken. Gelê temaşakerdox, xalkinê mi vuna eyb ez qal niken. Mi va ti xalkinê min a, ti mecbur a qal bikir, ma zana tiya nişnê ri, ma va eyb nîyo. Pekî, Allah tu ra razî. Sona vatê tu esta vac? Nê, Allah razî bira. Pekî. Allah tu ra razî. Dest bi derd nivê, ma zehmet da tu ba. Nê, nê, weş, Allah şima sarî çimon ser mi, ma toyê şima hazir nikerd çê, wellahî Allah. La hin çinê bib. Ma û pîrikû ma pay biwerdên niqedîn. Allah razî. Allah tu ra razî. Ferhat, ma bas ya parya va, va cê yuna ruej va ti rahat bi koya pas ha, va ez dêno vun. Ma va wele tu kamera dîya, hin ena ti hin binê zuar kamera vên, ma her do heta ma nivên se, ma rê dîn nişin ha, ma vin ma, ma dehwet bikir, biwesêr ma se ma şin. Ma vun wa ma rê yo dêr var. Ferhat, ma hê gueştarî tu kên. Lêlê dayê ez ha şino eskero, lêlê dayê ez ha şino eskero. Lêlê dayê çimî tu wikê mi wi sero, heya mektubê mi zî cîr biyero. Lêlê dayê çimî tu wikê mi wi sero, heya mektubê mi zî cîr biyero. Lêlê dayê ya dîya ya mi unta, lêlê dayê çoy nêdîya mi nêunta. Derd û kulo dinya ez pota. Otopîzê bînî gual cor di vêwe cawa, sulis kaxit mi tedi wi dawa. Dayke ez kerûnê xwu rê bewer mawa, xêlê sarê xwu wi girê wi dawa. Lêlê dayê ya dîya ya mi unta, lêlê dayê çoy nêdîya mi nêunta. Derd û kulo dinya ez pota. Lêlê dayê ya dîya ya mi unta, lêlê dayê çoy nêdîya mi nêunta. Derd û kulo dinya ez pota. Ez zaf teşekur ken. Mehmud abi, ti xêr umê, ti sarî çimon ser umê. Allah peyxmer şima ra razî b. Allah en Zaza TV xeyrlî oxirlî bikir. Allah tu ra razî, saet tu weş ib, zerre cigîr tu weş ib, tu zaf weş vê. Eg ti vun se, wele ti, ma qayîl tu yunê vacî. Yonê vac. Sist mek. Ma kom yo dêrbaz. Ti texlî, hela bîn ma va, ma xelfa ome ina do, yanî xelfa tirkî tira vun aniden. Ma ome xeberê çû çinî, heta şima uca venda ma, ma ome nî, ma vîyete şîn. Ti hadre nê toy nevan, binê xeyal bikir, kuma kot bi vîr ey var. Kuma ti rehat vun, kuma wîşt da şina ey var. Tamam. Delal mi va la dad ma şî, lo ina çalî, ez qirbon mîr vac yo çewend çekû qalî. Delal mi va lo ez pir vacî, lo ez mermeno. Derdo dinya ez bigir çakîr. Delal mi va lo ez pir vacî, lo ez mermeno. Hesron pakir pê dismalî. Delal mi va lo wisar û ma, lo von vilikî, ez qirbon okê çalon xwil xwilikî. Ez qirbon emir min o, ez qirbon tu kîwîn, qezer min extiyar nibena. Ez qirbon emir min o, ez qirbon tu kîwîn, qezer min extiyar nibena. Delal mi va lo usar diya, lo waxt waruno, ez qirbon şar em tox kerd, war şî waruno. Delal mi va lo ez pir vacî, lo ez mermeno. Hesron pakir pê dismalî. Delal mi va lo payîz û ma, lo hawa yeno, ez qirbon dar bir kuyo riçî keno. Ez qirbon okê erdon mi ci qenawa, qezer min extiyar nibena. Ez qirbon emir min o, ez qirbon tu kîwîn, qezer min extiyar nibena. Zerrê cigir tu weş o Ferhat. Inî tu nişt? Inî eydê min ê. In bestê min ê, bestê mi zaf ê. Ha, Allah tu ra razî bo, marîfet ho itiyat. Derê yûnê her kes von. Îz binê sero bixewtî, binê pat kut îz eşkeno vac hema. Aynen o kadar. Marîfet ew ti xur binis, marîfet tu û ti vac. Ina zaf yo marîfet ko gird. Evet, doğru sê Allah sê tu ya. Yanî mi, bestê mi zaf ê. Heta mi niyet kerd çend verî mi va ez yo çend heb klîpon ez yayınlamışık, çê tuê nasîb nibi, mi çê tuê ama heta niha yo girişim do bulunmuş nîbîya. Klîp viraz, vîng tu zaf weş, tu zaf iz weş va, zerrê cigir tu weş ib. Gelê temaşekerdo, îr ez ha dewê xalon xwu da, mi ez zaf rê vono, mi êr iz va, mi programo virîyano zi va, Şabon Emtah yewbîna zaf nizdî, qicê ma yo deme etîya vîyert, mi r zaf qîmetê zîyed o. Ey ra îr zaf ez keyf mi ca do. Înşallah ez ver tepîya qal niken, muheqeq îr ez zaf ver tepîya qal ken, şima qusur mi nûnî, pîlon ma vatîyen, merdimig zaf keyfî cad bise, gere zaf qal nikir, xeta ken. Zaf reşt yo qala. O îr çê ma yo xeta kerse, o xetê ma înşallah şima ef kîn. Program dewê ma, dewê Emtax do, wa çim şima ma do. Ez û ti uştêna menda, meber dayê, meber dayê, dayê. Meber dayê, meber dayê, vej mi tay mi dezyen dayê. Meber dayê, meber dayê, vej mi tay mi ezyen dayê. Meber dayê, meber dayê, vej mi tay mi ezyen dayê. Meber dayê, meber dayê, vej mi tay mi ezyen dayê, dayê. Xazê mi eşnatê mi gira niweş, ma ra rê omên persên. Esselamu aleykum. Eyvallah, Allah razı. Selamu aleykum. Ma hene vaci selamu aleykum. Xalo, ti sinîn? Hol, Allah nêweş a. Allah şifê xêr bid. Ez ona vêr xu tu kîr. Xalo, tu sinasno? Laqê mi tine ez ne. Her roj tay televîzyon ez tu ra arîye tu ra. Bîye televîzyon. Bîye televîzyon dê xeyal bikir. Ti sarisnenî nîye? Ra senî nîsinasnen. Wexta televîzyon çinî bi, otunus ti mi sinasnen. Ha. Ti Mih Dawid sinasnen? Ponc laj Mih Dawidî ve, kum nîsinasnen, o laj en birincî şix eşdar. Mi va qey tu xwu vîra ka, mi va qey ti niwişt, ez a ne aqil to tu sere, sere nîyo. Teyê xwu ser o. Keyf tu hol înşallah? Hol nîyo la, kot. Avrahmo yine, Avrahmo rarê mi silom ken. Avrahmo dayê bay tu nîyo? Wey, la ma. Allah lacî ver, la wala lacî çi lac da, va, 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 mi bay xwu zewjnen. Hona ekeron de arun qeraj, heq mi dan. Here vana tu sinasnen. Here ruh mi şima ver, ruh mi. Allah şima razî bo. Ela qey ti çira îtya nînî bî? Bo ma ome. Bîgwal. Oho ma ome. Yo, gove de Bîgwal weş a. Xarpêt nêzonî. Nê, ey Xarpêt weş a, yin zî yin gore weş a. Mar ey Çolîg weş a, ey Diyarbîk weş a. Qey weş a, ma eynî govend kî. Ey. Pidîyê çi ya? Kumî pîyo mi govend guretî, weş guretî. Ero Kemal de vaj, nomeyê. Wele, merdim ê zaf govenda weş kin xo la, ma weş guretî o nome, nêz xey. Yo lakime şîr vêr dêf o, kene wuriştî o men kö dêtî. Ero de vaj. Mi vîr nîyo, nêzono. He? Peki, xalan wer, sir çend ê? He? Ti bî çend serre? Mi va sir tu kot çend sir? 80 cuar ê. 80 cuar? Ey dinya, hema sê vizîr o, ma qicê ma etya. Ere, va ti mi sinasnên, ere. Bo mi va qey ti bîya extîyar. Ez Omer Azbek mi tî wêrî, wêrî o. Xalid Emeron. Allah rehmet ci bikir. Bay min eskerî. Ma rê şin keye, tî Xalid dayena baxçeyî girdî. Xalid Emero, Hac Xalid Emero dewij ma, ma qalê Hac Xalid Emeron kerd, Hac Xalid Emeron Allah rehmet ci bikir, merdim şima pîyerin. Heqîqeten dewij ma, însan ma rind ama, tikê însan ma rind rindonê. Hac Xalid Emero yê sire wefat kerd, wiz xeylek kot, ona bib extîyar hema wefat kerd. Ez tîra Ardbirek ra ona silamon xêr germin şewon Ardbirekî. Gelê wayeno, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma êr ho dewê Emtax do. Dewê Emtax, tirkî tira vun Emtax, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira vun Bîngöl. Masrafdar ina do Ahmet Pamukçu, Ahmet Pamukçu qezê Diyarbekir Çermik ra wo. Dewjo va etya yo extîyar est, yo Xal Hecî yo extîyar est, vatê yin ra va sirrî nizdê sey, nizdê se serre yo merdim. Ma va ma hem şêrê halî pers kiri, ma hem zîyaret bikiri, ma hem tira binê qalon biyere, derê mar von se. Wa çim şima ma dib. Bismillah. Ya Allah. Ya, ya. Xal Hecî otiya. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Xal Hecî, şu uca ronış. Ey, nişan re. Ha. Efendi, beş kerin. Ez tu yardım bikir. Kudur da, Xal Hecî, ez bir tu yardım bikir. Ha, te yardım bikir. Ha, peki. Gelê temaşekerdo, Xal Hecî ma wexta ome, ho wima ra von şima hê vir renişên. Ini diyo eciz ma kot mi vîr. Ha. Şima gerê vîr ma riş. Ha. Miz ina vatîyen. Bo en serro ra ho zuar ra raşin, pê ina alata ho, pê ina haca ho ra raşin. O ho ra nişen, von şima hê vir nişê, şima misafir. Ini suya eciz ma z bi, wexta kuan ma vîr ma von. Xal Hecî, ma tu bisinasni. Ez esas em dexeja. Mi ra von Hec Elî Musa. Pîrik ma verîn Wisif, hema ma verîn ma ra von Wisif. Dana rehat. He. Hec Elî Wisif. E, yanî, powtaş dest kê ma est, pêrin ra von Wisif. Kom pê kom, înson pê kom nume yen sinasnayîş se, o nume non pa, ona dana rehat. La nîsinasê, nîsinasê. Gerî qebriya belli, kîya belli. Ha, evet. Peki Xal Hecî, ti çend serre? Wela ser xelek mi te hende, o merg hema mendey bin ma sekî. Yarna. Nizdê se? Ey, kerd nizdê. Allah tu kefaret kir, ez şima kefaret kir, Allah. Ez Ardurek ra. Ardurek. Ta Ardurek zon? Ardurek ez zaf ra tera vîyerta ra şew me. Ta Ardurek çi sinasnên? Niye? Enke, en ser ço nişin. Nexêr, vercî ê merdimo virîyan ra ti çi sinasnên? Niye? Mala Hüseyin bi 20 ser ena zerre ena dewê ma d mend. Erazî guret. Başê yo kîye bi nisbet pê nîkerd, weriştê hêne erazî xo rot o tîya ra şi. Peki Xal Hecî, ti Mih Dawid sinasnên, Mih Dawid? He? Mih Dawid ti sinasnên? Komî? Mih Dawid ti ra vatîyen. Umên Emtaq. He, Mih Dawid. Ha. Xala Eyş esta, Xala Eyş wefat kerd. Eya xalê babî min a Emtaq ra. Enwir Eyş, Enwero weş. Tamam, tamam. Mih Dawid sinasnên? Ez sinasnên. Peki Xal Hecî, emir sinî ume vîyert? Nê, nêzon, ez nêseke. Ez a na ser se wirişte we, ma roje wird ez genc bîyo, hema 20 serre bî. Mi vatê la Allah bikerdên, şo herê bidîyen, ma binêne bixebitîye, roje ha. Allahu Ekber. Kez însan rahat. Goştarî bikirîyen, ha. Roje nîyen. He. Or hem roje guretên, hem iz xeftîyen, vatê binna hema ma ra nibîn, ma binna bixeftîyen. Ya, îhtîyacê bî, feqîrê bî, ey ra demek ki mehtac gurî bî se ona. Ya, Xal Hecî, çend ha qij tu? Ponc heb. Kênik lacik? Kênik çi. Gun, Allah Allah. Allah, Allah, Allah kum waz, buwaz, laj don, kum waz kêna don. Elli wella laj de kêna, Allah ya, kêna de, Allah ya. Pêr ma mal Allah. Eyna otir a. Peki Xal Hecî, şima vercû dot pê çinê îdare kerde, îdarê şima pê çinê bîn? Gencê şima, ciwonê şima? Bira, bira, ma pes kerdê we, ma hend xeftîyay. Ma wisar şîn wara, dîr ca şîn wara gêrê. Ma amên. Îson zaf xeftîyên. Qatix zaf bi, pes zaf bi, hala hala. Çe vindertiş çinî. Yo. Enkê rahat e, enkê. Em dorî enkê rahat. Niyacê ma çim hal wefat kerd, rona wefat kerd? He? Niyacê, xunimê tu. Ey ma. Wella, heme heme. 70 sêr, 10 sêr. Allah rehmet cir bikir. Amîn. Ti çend serre zocî? He? Ti sek zocî, ti çend serre? Ço key ma çinî. Bayî mi, yo bayî mi, ke hîrê hebî birayî, çar ponc birayî. Ard, ez qij zewjnaya, qij. Ez hema qij ba. Ti çend serre bî? Ya wela zaman nîkota 20 serre zewjnaya. Peki Xal Hecî, de binê qalê babî xwu bikir. He. Mi va qalê bayî xwu bikir mar binê. Ya babî mi, babî mi hendê ponc tena xebitîyay. Ona edaleyî çinî biyarım, yar. Ma şî. Ya, ma te, ço çevre het, ma tera von dewa kon. Ya Allah wekîl, û şew nîvindêrtî kerrî vêtî şew. Allah Allah. Tu konca eskerê kerd? He? Tu eskerê konca kerd? Qers. Qers serd o. He? Ya wella mi çimid ma genc şi hendê îtê serd nîye. Ka, îtya serd wella, Emtaxiz hem Çolîg serd, hem iz Emtax xwu serd a. He. Emtax zimiston zaf serd nîverda. Ha? Wellahî. Sê vercî nîyo. Ha. He. Peki Xal Hecî, tern pi çend hebî, tern? He? Tern pi çend, tern? Çinê? Şima yanî tern gere yiz vaj, tern. He? Tern pi, tern. La qij qij pêrin. Ya wellahî, ena hal qafay min şad ne, en nişken var. Mela xwu ver vay. Bî zaf. Pekî xalacî, ma tu zaf niqefeni. Qayîl a ona mi het bin binê. Çoçunun ez yo aşma nîweş anî ke zerre. Allah şifê xêr bid. Xal Hacî, ve ben nêvejen, ez nêzono sebe, ez kenî ken, nî nefes yen mi ver, ling mi berz nêben. O nêweşî to anî. Xal Hacî, Xal Hacî extîyarê xwu nîweşî ya. Extîyarê xwu nîweşî ya. Eyvallah. Vun, yerîca mi yo program de herhalde hêne va, Xal Hacî yo çî kot mi vîr, vunî yo merdim extîyar şun tixtor. Ya wellahî mi evan mi ti zaf rey dî. Ti televîzyon sêr kîn? He? Ti televîzyon sêr kîn? Televîzyon ez sêr ken xeripîya. Ha, tamam. Xal Hacî. Televîzyon wirîs xeripme. Xal Hacî yo mersela kot mi vîr. Tu va her cê mi decen, ez niweş o, tê vun, çodê mi nidecen la ez niweş o. Leşê mi kuenga tu va, he? He? Yo merdim şin tixtor, yo merdim extîyar. He. Vun tixtor vun Xal Hacî, çinê tu, çinê kuncê tu decan? Vun sarê mi decan. Tixtor vun extîyarê ra w. Vun tixtor bi zerrê mi decan. Vun extîyarê ra w. Vun zunî mi decin. Vun extîyarê ra w. Nare wi çinê vun, itê mi decan, ucê mi decan, wi çinê vun sa tixtor vun extîyarê ra w, extîyarê ra w, nare extîyar ne xu kuen ci, vun ye, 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 ye. Doktor vun, iniz extîyarê ra w. Evet, extîyarê. Wellahî extîyarê ome her çî yen. He. Reşt vun. Nomê tu xêr? Mahmud. Mahmud. He. Pekî Xal Hacî. Ke Çolîg de ça? Ez a Xarpêt id. Xarpêt id. E. Şima ara sayar gêrên, he? Ma ena ma dewra gêrên. Xora la. Ma dewra gêrên, ona sey tu merdimo ma venî te qal bikiri. Ma her yo qalê şima yo altun, ey ra ma qayîl şima di qal bikiri. Wellahî ma bîya rahatsız, qayîla misafir bêr ma vindir. Gele misafir bîrya bîrya. E. Însan, enke însan bî îdareli wesayîtî dişencî ke ene bire mi bu yen te benim persen bire tu senî. Wela vana kota ere, ez şêr wesayît înşallah. O tire vercî wesayît çinî bi, misafir zaf ib. Misafir zaf. Xal Hacî, Xal Hacî vêwê virîn, edet vêwin virîn teşkîl ma vac. Bi wexta şîn kêna weştîyen, unî ona qalin zîyed weştîyen, yo yo merdim nûn werdîyen, ê tikê edet ma bî hêt bi vîr de. He? Wexta ê virîyeno şîn yo laj xwu yo kêna weştîyen, to cemat ya şîn ê edet ma oturîyen hêt bi vîr de. Hema re re dewam ken belê. Xal Hacî, hala da veng ci nişin. Pekî Xal Hacî. Pekî Xal Hacî, ço vatê tu ma ra est, ma şin. Ya vatê çin min ma. Ma duayê bikir. Ma yo çê virazenî, ma non wenî. La. Allah tu ra razî. Ma non wer, yo dewî şima non da ma, Allah şima yin pîra razî. Ma kerd misafir. Şima nişkena ez ono. He? Şima nişkena ez ono, şima misafirperwer. Pekî ha, ha xatirê tu ma zaf tu niqehrni. Ne, ne, ne. Ma ya lot ana, ma lot dit bi destine. Kadelala ya hem tîva hem barêya. Ya zaracê diyar kuyona, ya mirçikê sirgilona. Ez yê dima xurbermena, ya zerrî cîgir mi wena. Ez yê dima zaf bermena, ya zerrî cîgir mi wena. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Mehmud Axa, ti senîn? Allah razı olsun. Elhamdülillah. Ti senîn, durum ti senîn? Ti senîn inşallah. Şima se kên, çi est? Wela ma girin dudî qudî. Ha, dudî qudî. Ya dudî qudî ya helal ha. Ha, dudî. Herim nîbena ha. Galgal ma vacim, galgal ma girin, ma girin qal xebir. E, çi est, şima se kên, durum? Allah tu ra razî, berxudar ib, ma razî. Allah yayın şima xeyrlî oxirlî kire. Ha? Ha. Berxudar ib, Allah razî. Xeyrlî oxirlî kire. Xalza ma tu bisnasne. Ez Hec Îsmail a, laj Hec Çerkez ya. Tuern Hec Husên Wisun a. Çimû ser. Tax ra ya. Îz warzê şima o, ez Ardurek ra o, laj Mih Dawidî yo. Laj Mih Dawidî. Belkî ti nisnas ama pîr sinas. Mi nomê to hol eşnawit. Mi wasif to hol gureyt. Esas en di babî mi rind sinasnin. Wa Ardurek, he? Xala Eyş esta la, Enûr Eyş tira vin, Xala Eyş. Xalê babî min a. Allah Allah. Hele ki Hecî Enwer iz bonî te ma wer. Ez şî ci perso. Ti şî ci perse, merdim ma. Rahatsız be, heq. Rahatsız be. Ma pîyer merdim pî, Mehmet. Ayrımcılığı mekir. Ti reyson. Bo ti reyson. Eqreba ona mesela eqreba en virîyen kum a? Dadî, babî, bira, way, deza, xalza, emza. Ma vun silay rehm, Mehmet, silay rehm ola. Ti reyson. Yo mudo hol ma nome o ma xeta kerda, ma şî Enwer, xal Enwer binêz rahatsız. Doğru ya. Aya xetê ma ya, aya nuqsanê ma ya, ma qewl kî. Ben gure dünya ben. Ma kî ra pey înşallah ma dana ziyadî. Înşallah, înşallah. Melmekê çima o. Heta ma şîn, heta îr ma şîn yuna ca, ma ra ra gêre am, vay wey, em taxa tiya lewê ra rê yo. Ma şîn ça? Ma şîn yuna ca. Ben ma gêre am, ma va uca xalo ma yê, Enwer xalzê ma, ma yine gêre am, ma me îtiya. Peki sir çend ê? Sir mi 6 serrî ya. Ê, maşallah. Rica se gêre ez onî tecê çekin. Ma eytya in vêr bêr ma şit, ma vizêr şî binê say may çîney. Wext sayon o. Mi va ma binê temizlixê çî viraz. Hol kerd. Emta de engur çinî ya, pî çinî? Emta engur çinî ya. Pî est, pî est ana o qede sey şima pî çinî. Say zaf, alinc zaf, mişmiş zaf, guay zaf, dirê Allay day. Zaf. Îr mi zaf rê vo, îtya qicê mi yo deme, îtya vîyar Şabûn vîyar, ma ra rê zomên îtya. Ha, ela Şabûn bo ma îtya ra şînî min Mehmud. Ena mi zotir va. En dera ra şin bo kue uca, o qil uca, wir rê Şabûn. Vêvê, kerrê vêvekon. Kerrê vêvekon. Kerrê vêvekon. Nar wera, wer ti gire, bo en qil ma vûn neder. Neder. Neder pê yê Çirîsa. Pê îtya Şabûn a, pê ina ziyarê Mihal ya. Pê ziyarê Mihal Kuermon a. Bo îtya ver ma kur a. Kur, ha? Îtya, îtya, ê. Tamam. Ina qeldar a. Ina ez bo ona komple em taxa bîya gird, bîya gird, maşallah, 300, 400 kîyo. Ê, xêlek a. Heqa enê qeza kir. Wellahî heq yê. Hîrê heb resmî îmam ma yê. En orta okul iz bo Mehmud mi viraşt. Yanî dewlet viraşt, şî yî mi guret mi viraşt. Bi hol kerd. Wext siyaset ma biney çî ma, Allah Feyzî Berdî Beg ra zî razî bi, zaf bi yardimcî. Yanî saya Allah ra saya. Okul ihtiyacê pêrê dewon esta. Ya, bî îşte, daha doğrusu ma va ma yo yatılı okul in binate di virazin, binatê ma Hepsir lê in cehdî ya. O wext olay molay zaf î. Peki Hacî bira, tu çend serre zocî? Ez, yanî 20 tamam nîbî ez zocî ya. Ha, vir 20. Ê, vir 20 tamam. Em ricas, mi ene meraka însan ma mazon, tikê 50 serre zocî, tikê 10 serre zocî. 18, 19 serrî ez zocî ya. Ê, ma hema 20 tamam nîkotî ma zocî. Ê, way ma weş. Way weş a, Hecî huma hol a. Xo ser a, ê. Wazan esta ma tede qal kîn. Wellahî mi va Hecî Mehmud o yen çî zer bêr ma şi, ez şima rê yo çê hazir a, ma yo çê bi şima, ma qawaltî bikir. Allah tu ra razî. Ma ron kele êgmîn dûn şima burên Mehmud. Şima nişkena, ez ono dîw ma pêrone ti yeqîn bikir. Ya, zaf qayla bo çey kerda hazir, ma ma qawaltî nîkerda. Ma ome yo dewî şima uca ma tepîşt. Va şima vêşo bumên ina do, şima xwu ra hal xwu bidîn. Va mi se kerê şima, va şima tî qawaltî kerda. Va ti yin dewê xalo, o ti mird bumên se, ma tu ra yers bîn yanî. Mi va nêne wela ez vêşo mo, ma separê xwu werd, gelê temaşekero va qahwaltî, qahwaltî Tirkîya. O mintiqê ma vun separe. Ma zî vun separe, ma vun qawaltî separe. Yo, yo, ca vun are, yanî Zazakî ma vun. Yo, yo. Şima are kerda, nîkerda? Are kerda, tikê ma vun separe, vun are. Ma zî vun separe. Ma zî vun separe. Yanî Tirkî vun qawaltî. Ha, Zazay ma, ma zun ma, ma vun separe. Şima separe nîyerd, buyurun ma. Ma vat Allah tu ra razî. Rahmişî merdim tu este, Allah tu ra razî. Belkî ço vatê to peyen est? Ya, estağfurullah. Hetûn ummetê Mihemmed ro pîyerê yînî silom ken. Allah tu ra razî. Allah yardımcı pîyerê yînî. Allah yardımcı şima biz. TV şima Allah xeyrli uğurlu kir. Ma zaf pê memnun bî. Zaf pê keyf ma ame. Ha, ma ez ona wisar ma yên tiya Mehmud, ma zimiston şin Çolîg. Hanî ma xwu rê ina çend serra ma tiya yazlix viraşt. Qij pêrd mêrd şin mektebon çî, ma omnonî yenî tiya. Ma zimiston şin Çolîg. Vercî o 40-50 ser co ver înson dora Duar bi, kar bi, gure bi, ço tanime. En bongo mi îtya viraşt, herên de guemê pêsî. Ma tê pês kerdin weye. Otin otirin. Ena doyê ma komple zerrê in derî dî bî. Ez ona rind zono. Zerrê in derî dî bî. Ona bîya vila ha ha maşallah ona şîya, ona şîya. Vercû wexta ez qij bîya ez yo çend rê ma ameyê tîya, Şabon ra ma duar erd tîya yo çend rê. Zerrê derî ra min Mehmet. Bûn enwir eyş zerre dere de. Derî dî. Piyerê do, piyerê do. Sada ay rehmeta pîrîk mi bo in ke in bûn sur êsen ya. Rehmeta bûn pîrîk mi uca ma bûn Mehmet Şerîf. Bûnî îtya. Ay bîn piyerê zerrê derî dî. Heta o wir bûn enwir eyş id yo kutik bi ha ona ba. Ez tira tersên. Ma bûn kutikê Hec Emir, ma vatê lexo. Aha, ona yo do gird gorib. Ena otur, ena otur. Ona akarda çor tira qurf kotiye. Allah ki vatê heş. He, wela tu vatê qe heş, Mehmet. Peki, Allah tu ra zaf razî. Biyere ma şey yo sipare. Allah razî. Bo çi hazir a. Wellahî ma werd. Ma zaf werd. Sipare nîwerd. Ma şima rong, êgmîn, kele, ma oyn buriyen. Hanî pêr wey, Allah tu ra razî. Rehmê şi merdim tu estê. Rehmet şi merdim tu estê. Sarî çimon ser, oxirê. Melê, melê weşo. Awa surê kowra, Qerebelî ser derewşo. Melê, melê weşo. Bejna melê, bejna qole, bejna melê, bejna qole. Kota ci melê awa gole. Wa ti konê de verê fekê piyê to nêzoneno, nono sole. Melê, nono sole. Bu benî pek yo. Selam aleyküm xwerto. Ti Zazakî zûn? Ti laj kum î? Ben Zaza değilim. Aha, Zaza değilsin. Yapma ya. Ha, bo qale yo merdim o uca vun reis vun. Dede. Ha, dede. Dede. Ma şêrê dede het, ma şê bapîrik het. Dede. Hiç de Zaza. Dede. Hiç Zaza değil. Sen Zazasın. Vun dede ho cê çiken, bapîrik ho cê çiken, nîyoz ma ho seken, vaş êsan. Wellahî em başin, bu hafta mi bine darî ma va ber. Aha. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Xêr umê. Aha. Ma da er ma, ma qelda. Tu ene ma va beqêl. De bir nata, ona bir nata. Şaz şima sekên. Bir nata. E bir nata. Bir nata, he. Allah tu ra razî, berxudar ma ho şima zo înşallah. Wellahî ma tu Allah tu ra razî, selam. Ne çinê ne vaş? Vaş, pir leybon meybon o, me dawarî ez a ben mi va ma şun bi duwer wa buyer. Duwarê nîwen? E, weno. Yala pîya kuf kota ci? Ya kuf ci, wellahî hen wen duwar. Xeyal. E, hem bi payîz. Hem bi payîz duwar veşon wen. Vaş teze qedîya la enî wen herhalde. Înşallah wen e. E, wen. E, pîyer puş ne, bu mira vîjnen. Kuatiyalon o, lüeybon o. Belkî xaza ma to hêver bisnasin. E, Numê tu? Nimê mi Hecî yo. Hecî kê kum? Hecî kê Hecî İsmail Xelafon tira voyin. Ha, ha. Mehela bîn yo dewij mi wexta qal kerd. Enwir Xelafon. Enwir Xelafon ez. Mi numê zaf eşnawo, babî mi zaf qalî kerdîyen. Mi vatê qe Enwir Eyşiz tira vun, Enwir Xelafon. Enwir Eyşiz with Ramon na, ma Xelafon ayrî, yê ayrî. Otur mi da, mi binê. Yo baxirê. Tira tira vun Enwir Eyş, merdim ma, xalzê babî min o. Xalzê babî, şima çar e? Dadîyê yi xalê bak min a. Ez Arduriyek ra. Arduriyek ra, ê, lay dadîn dorîya uca ra. Xala Eyş. Yin pexire normal Şabon ne. Şabon. Ez zûno. Ê. Şabonij, zaf, tira ki barê Remon ra. Ê, yiz Remon ne dorîya. Ê. Peki ti çend serre? Wellahî ma, ez kota 50. Tu kot 50? Ê, 50 sa. Çolîg tira çend kilometre dûrî yo? Çolîg îtya ra zerre, îtya ra hetan zerre şehir herhalde 20 kilometre falan. În ha? Ê. Peki bînatê Çolîg û Bîngul çend kilometre yo? Bînatê Çolîg û Bîngul? Ê. Çıktı Çolîg û Bîngul. Le Çolîg zaten Bîngul a. Tu tabîr kar. Ê, Çolîg zaten Bîngul a. Ma qes otur pers. Ê, doğru ya, tîz ya. Va dere te şarj kin. Ê, nê, nê. Ha, nê sekin? Inî Tirk, inî Tirk. Inî pîyerin Tirk nîye Xarpiyet de. Misafirê me îtî enî Zaza, Tirk. Wele qijo va Zaza nîyo. E, wele Zaza nî, doğru ya. Tirk. Pîr ti? E, pîr min ê. Kêne? Ne kêne. Zoma Xarpêt ra, kum dora? Xarpêt ra. We zo zerrê çarşû Xarpêt ya ronişte. He. Peki. Peki Hacî, ma tu ebara nikiri, Ebara nîyo, sıkıntı çin ya. Ebara ma hene vacî, ma vun ebara ya, Tirkî vun seni oyalamayalım ebara. Şima zo tir vun ya ma. Ma tu ebara mek. Tamam. Aynı ya. Ebara yuna manaz esta, yuni wexta ki qal kin, însono kum mesela qal ken se, eya qal uca nişana ro. Mesela ma vun, ma hê yarî kin. Ha, ne ona, temaşekerdo ra vac. Gele temaşekerdo, rarê ma vun ez a xwu yarî ken. Mesela ez a Hacî qal ken, ma yo yarî kin, Tirkî vun espri, şaka. Ina qarşî, yanî, espri û şaka Tirkî tira vun. Ma ez a xwu yarî ken. Şaro tu yarî ken. Ti yo merdimî qal kin, ti vunî la la şaro tu yarî ken. Otiris nari cir eyb vînin. O di maneyî bedlîyena. Ha, ma ra rê in qalun vun, înşallah şima rahatsız nibin, maneyê ma vun. Peki bira. Doğru ya. Hal xatir tu. Şima ser, oxir, şima xêr, ma şîyo çay. Allah razı, berxudar. Dewê xalû min a. Dewê xalûm pîya, wele Ramon, pîya. Çolîgij pîyer xalû min a, xalû min a xas Şabonij. Şabonij. Şabonij kum bise xalû ma. Doğru ya. Allah rahat bir. Çim çim, Allah razı. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, êr ho dewê Emta do, dewê Emta, Tirkî tira vun Emta, dewê Çolîg a, Çolîg, Tirkî tira vun Bîngöl, Emta ra 10 kîlometre dûrî ya. Masrafdar ina dew Ahmet Pamukçî, Ahmet Pamukçî qezê Diyarbekir Çermik ra, qicê xwu ra şiyo Almanya, ho Almanya kîye ken. Mi zaf rê vo, hên ez qeyno vac, heqîqeten Zazakî ser o zaf vinden, zaf iz xebatê esta, vun wa in zûn ma wa vîn nîyeb, wa gonî b, wa rind bîyer qalkerdiş, çinê kuyen mi se ez ken, oho kenuz, wi berxudar ib, Allah tira razî b, o silomon xwu germino pîyerê, eyê ke Almanya d ê merdim ma, silomon xwu germ pîyerin şawen. Wa çim şima ma bi. Ximeşîye serê bonî, letega mi mîyano barî, têw têw mîyano barî. Nata bîye lewe piranî, mendorê cema sonî, têw têw cema sonî. Nata bîye lewe piranî, mendorê cema sonî. Gelê wayano, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma êr ho dewê Emta do, dewê Emta, Tirkî tira vun Emta, dewê Çolîg a, Çolîg Tirkî tira vun Bîngöl. Ma tîya vîyertîyen in qico ma dî, esas ma zî wêş ma tira qal bikir, yin venda ma va bo Zaza TV hayena ona pîyerin, ma sinasnê. Demek yîz hê yen zonayîşik hê televîzyon sêr kin. Ma ona ma xorta tu bisnasnê. Derê ma bonî şima Zazakî zonî? E. Nomê tu? Firat. Soyadê tu? Fendoğlu. He, Fendoğlu Xarpêt zist. Nomê babî tu? Şehmuz. Bawkal tu, yanî bapîrik tu? Pîrik tu. Şima vun bawkal? Dede, dede vun se, dede ne diyorsunuz? Ben Hacı Mehmet diyorum, ama dedem söylüyor, dedem diyorum. Ma hen tüyo nede. Tamam, Allah tu ve salihan kir. Warza ma tu bisnasne. Nomê mi Agit. Ayit. E. Ey baba Ayit. Allah tu ve salihan kir. Tu kê kum ray? Kê Hüseyin ray. Aferin. Nomê babî tu? Hüseyin. Ha, Hüseyin. Tê zaf, tê zaf sara şin tê bînata. Nomê tu çi ne? Nomê mi Ramazan. Nomê tu Ramzan. Nomê bayî tu? Nomê bayî mi Hec Hikmet. Peki, Ramzan, 15 Tirkî vun se? 15. 15. Aferin. En şeker mi warzê xu ra tirawit, tunyo. Tu zona ez yo bitbi. Vinder. Yedi bi çan Zazakî. Yedi Zazakî vûn se? Yedi diyoruz. Biz Zazakî vûn se, Zazakî? Ti nêzon. To ine va. Hon şeker. Sinî bimne mi pere nede, mi warzey xwu ra tirawit. Meşi, meşi bî. Peki la ti, ma tu ra çinê persi, dokuz Zazakî vûn se? La 10? 10. Aferin, wele tu zona. O nis bir. Bu qicê mi zaf çinî yo. Mi niva. Teşekkür ke. Ber tiz berxudar ib. War kena bî. Bî, dayikê mi bî. Oy, bî tiya. Bî. Nomê tu çinê yo? Elîf Su. Bu ona, ha, Elîf Su. Ha, Allah tu ver salihan kir. Nomê babî tu? Mahmud. Aha, nomedar min o. Nomê mi z Mahmud. Ti na dora ya? Enta. Ti çend serre ya? 9. No. De Zazakî vac. Ha? Dokuz Zazakî vûn se? Ha? Omartiş nêzon. Eza no. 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 O ne, yo şekez bi tu. Aferin. Şekil mo xentem biqedîyo. Şima ez herhalde. Ma tu bisnasin, nomê tu çinê yo? Hayrunîsa. Hayrunîsa, maşallah. Allah şima ver salihan kir. Nomê bayk tu? Şêxmus. Şêxmus. O yuna la Şêxmus tu herhalde. Birê tu? Ê. Tu pîla seyî? Ê. Ê. Tu çend serre ya? 9. Zazakî vûn se? No. Aferin. Eniz pir. Bînata, de bînata. En laca zaf feqîr feqîr ho onyan. Nomê tu çinê yo? Firat. Firat, tu çend serre? 6. Şeş. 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 Zazakî vûn şeş. Şeş. Nomê bayk tu? Mahmud. Ha. Yuna, yuna, ha, nomê bayk tu Mahmud ib. Şima wayê to? He. Wayê to pîl a? E. Aferin, Allah tu ver salihan kir. Ahan bas. Ho nis pir. De vindir. Mi warzey xwu ra şeker tirawit, ro, ro Yunus warza, na ra ez ma binê ziyad bitira, wele qeriya. Ha, hema est. Bî tiya. Hema est. Wete bî kîştê xal xwu, bî kîştê bapîrî xwu esas. Ternê mi pira pîla. Nomê tu? Mehmet. Mehmet. Nomê bayk tu? Abdullah. Abdullah. Tu çend serre? 7 serrî ya. 7 serrî, aferin, maşallah. Ho. Esa heqa ez dehbê tu, na rê, embaz bînê êtîya, ona eşkera niben. Ona yo ca mîyun ez ey dîn bi tu. Ben? Peki. Allah şima ver salihan kir. Wela enî gele temaşe kerdo, mi çim id enî qal is, ez binê zêde qal fin. Ti kum doray? Entax ra ya. Entax ra. Duwa şima est? Ê. Biz gayîn? Çin. Duwa şima çend hebî? 10 hebî. 10 hebî. Ey maşallah. Bay tu çend serr o? Bay mi? Ti nêzon, ey ti nêzon iz ben. Toy niben ke ti bina bî pîsa ti musin. Çolîg îtya çend het bîryo? Çar. Heh, ahan bes, ahan bes. Allah tu ver salihan kir. Gence şima qey uca mun? Peki, şima zin. Gele temaşa kerdo, program dewê ma ho dewê Emtax de, wa çim şima ma do. To rindeka hora to ra vano. Ximeşîye derero, domon şî dormero, tew tew şî dormero. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Ti xêr ûmê. Sinîn? Xêr mîyon de, berxudar ib. Durum sinîn? Bî zerre. Ez bîr îtya. Bî sarî çimon ser. Tu çi warza ma tu bisnasna. Namê mi Resul, soyadê mi Çağatay a, ez Emtax ra ya, Bîngol ra ya. Ez Hecî Îsmaîl Xelefûn a. Bîngol îtya ra çend kîlometre bîryo? 18, 18 kîlometre bîryo. Bînatê Çolîg û Bîngol çend kîlometre yo? Aynı. Peki, Allah to razî. Ti se kin tiya? Wala mi va, mi binê kolî ard semê zimistonî, mi va ma werde ker. En pê kolî pê? E, wala de mine. Maşallah, weş kolî. Bare. Nî lez, lez kuntîye vîyerin. Lez, lez kuntîye, doğru ya. Nî kotîye nî la, ona kişte saba bana sir, bina se çelî. Ma çay non sera. Wexta şima çay non ser, eya demlî, ona binê hetatî binê sîya, eya dahana rinda, dahana weşa. Wala enke cinîn ke qol niken sîya. Gerek sipşe. Reşte, wala babî mi vatê mi çê cumîye, nî cumîye bî teris va. Wala enke cumîyerdî çin ya. Cumîyerdî marda. Ray a cinûn da enke. Cinî wesa. De bî tiya, de bî tiya. Efraîm. Efraîm, ya apo ma apo. De bî tiya, de bî tiya, de bî qeto xo nimnin. He ona ver xo îtya kir, wa dinya cumîyerdî bisnas. De sarê xo berz kir. De sarê xo berz kir. Sarê xo berz kir. Nomê tu çinê yo? He? Tu sor xo tekataş key pê. Tek. Ey sol tu nî, dilin tu kunyo sol. Zazakî qediya yanî. Qal nika rî nigent, şarminik. Hay maşallah, qalin kenî, heta wesar şima nî nonta qedenê? E, wala heta wesar ma nonta la, dîrî heft suavê. Ha, şima çend kî? Daw. Nê, nê, key şima tu va çend heb kî? Dîrî heft suavê. Ha, dîrî heft suavê, ti reyşton. Inin dar mazîyer nîyo, azgulîyer? Mazîyer. Mazîyer, azgulîyer esas mazîyer. Ma et azgulîyer hençin. Azgulîyer dahana ona se çîyo, se kerra. O parmonik zaf azgulîyer zaf o genelde. Ma uca. Ti pê çina kin wirdenîn? Wala pê xezar ma kin wirde. Anke hên rahat vercê ma. Taq raq. Açık kerdin wirde. Taq raq gur wir ara koten ma ser. Tu somna çi gure kin, te dod kîye kin? Wala dod kîye kin. Peki şima çend birê? Ma no birê. No birê, dadî. Dav dadî. No birê, Allah pîyerin verd. Hot heb ziway. Maşallah. De bî, de ma birê bumare. No des, tu va çend heb way? Hot way. 16. Ay merdum ma nehesebnê. Peki çend heb wefat key? Çend heb merd? Wala yo way ponc şeş serr ca ver vefat ke. Allah rahmet cir bikir. Allah şima sabir bid. Babî vefat kerd. Allah rahmet cir bikir. Dadî weş. Mi vera ci selam bikir. Hey, ma şin se qal bikir wirdîn pîya de. Qal kin se? Ne, çoy te nîyo. La şî ça? Ez ya do cuarîn de. Îne etya mazrê uca ya? E, etya mazrê. Etya emtaxa yo mehle ya mi? No deprem konutları sonradan virazîya ya. Ajne virazîya. Kom ben tuver yanî etya. Doy teber kerdina. Cê teber kerd. Cê teber kerdina. Înîgo şînca, îtya cê yîno. Yûno ina mehla çî gena, kumik macîr kerd, yanî ya cadon xu. E, wellay o qedo. E, wella, wa qenîya cê teber kerdo bib, de hol. Kerdino. Ma bîyer bî teber ma meytîya. Şima seken durum şima senîn? Wella hol ma zona, elhamdulillah, ma ona dewon ra gerin. Ma şima sîyer ke? Ma dewcud qal kin, ma urf adet dew qal kin. Wexta ma însan qal kin, yen sinasnayîş. Peki Remzan, çend heb qij tu? Çar heb. Allah ver salihan kir. Kenik lacik? Di kenî di lac. Allah ver salihan kir, biz oturun. Allah, ma genel de okudu. Ma birun mirun genel çar heb. Allah ew gure Allah kenek o don. Tabii, tabii. Lacek o don, yo yo don, yo yo bina na don, ew gure Allah. Gure ma nîyo. Wala bre mi zaz çend serr zewca qîş çin. Mi niva gure Allah, gure ma nîyo. Nasîb kum bi onde. Allah. Remzû warda, tu yaqîn bi, ez nîyo kelû ra. Resul. Resul, Resul. Remzûn o cîron min o. Îne, mi xo vîra kerd, Resul. Resul warda, ez nîyo kelû ra, ona hewîsin pê ome. Enî xora serd îtîyes herhalde xeylek zuar, zuar şin zimiston, zaf serd îtîya. Îta serd sey Xarpiyet. Vor varana. Ma mesela tabii ki dostan ma îtîya, ama normal ya. Peki, tu zaf zaf berxudar, ço vatit est? Canın sağlığı. Teşekkür ken. Allah razî, tu berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program ma ho dewê Emta do, ho yuna mehla do, wa çim şima ma do. Gelê wayano, gelê biraro, gelê temaşekerdo, program dewê ma ho dewê Emtax do. Dewê Emtax, dewê Çolîg a, Çolîg tirkî tira von Bîngöl, Emtax tirkî tira von Emtax. Mesrefdar ina do Ahmet Pamukçî, Ahmet Pamukçî qezê Diyarbekir, Çermik ra, xalzê mi êtî ra nişte, o hema bir ra ma dî, ma timî nêvun, ma hela dahê binê zêd xwu wesatun çîyo. Însan ma otur ma biwazo niwazo se tikê qal ma fek ra yin. Qalo ma nêzon virazi, zerrê ma ra çinê ome, şima yeqîn bikiri, otro, otizo yen uzunayîş. Hema hema bir de yin ma vera zaf zêd ra keyf kîn, o keyf don ma, ma pê keyf kîn. Ma hê dis rêşta başa bikire, derê nomê tu çinê yo, tu çi, tu çi kesî? Nomê mi Îsmet. Îsmet kun? Îsmet Mehmedon tira vûn. Îsmet Mehmedon. Ê, Îsmet Mehmedon. Şima xêr ûmê, sarî çimûn ser ûmê. Û ma program şima tim tim sîyer kên, ma zaf iz memnun bî. Xêr mîyon de, saro çim şima wişî. Û ma tim program şima sîyer kên û ma memnun iz bên. Şima pê tira kêf gîn înşallah. Tabî, tabî, ma tira kêf kên û ma gereka zon ma, ma gereka zon xwu qayil bikirin, ma zaf iz pê kêf kerd, in çî ma vêjo, in TRT ma vêjo. Pekî, sir çend bira? Sir 62. Ey maşallah. Ti o ke Emtax werda, ti egmîn Emtax werd. Bina bêro nika. Egmîn Emtax werd, ez arêjî ya. Ha, ti hengo ken wîye? Ez ha hengo ken wîye. Çend kuarî tu? O 250 kuarî mi çi. Ay maşallah. O ma hay ona pa uğraşmış bên ona. Zaf hol. Emser hol înşallah. Normal ib, hol ib. O emser binê hendê par pîyerer hol nîyeb la hon. Allah Allah, emser zonayê mi, emser varon zêde la ma vaz da varon varan se vil zaf bana, hingî ziwîn egmen donî. Doğru ya, emser varon çi vara, çiçek söbna zaf ê, ma gewen aslında daha doğrusu en kaliteli bal egmîn ey gewên û gewên emser nida. În he, mi na nêzonên. O gewên emser nida, o hûn jî Allah çik nasîb kerd ma guret, normal ib. Yanî zaf xirab nîye. Şima kiley çiya rueşên? Ma kileyê, o ma süzme 150 ra dûn, ma petek 150 ra kileyê dûn. Qara quwan iz ma 250 ra hey dûn. Ha, o, ew 150 şima binê şeker don ci, o bîn şima nedon ya? Şeker inkê pîyerê yi şeker ci nidûn. O yo qisim doğru ya şeker don ci, o yo qisim iz ci nidon. Peki kuarî şima yê, şima vin qara kowan, o ey bîn, şima hê yo ca de şima cîya non ri? Ha yo ca de, ha yo ca de, inkê qara quwan ma ey çarşifûn vengo erzîn de meyes xo bi xo virazen. Ha, tamam. O ene femî ma vun femî bal, femî bal iz petek yanî ya. Ay iz ma yo mum erzên bînate, mum ha bînate de. Yanî ferqî o. Ma vun şan, aya şaneyî. E, şaneyî ma. Ew vun qara kowan hing xur virazena, o bîn ey fabrika o. E, o bîn ey fabrika o. E, peki. Peki, ti zaf berxudar. Allah bereketî zîyade kir. Amîn, amîn. Allah qezenc xeyrî nasîb bikir. Amîn, amîn. Peki, ço vatê to peyena se vaj. Vatê mi eno, ez pîyerê Îslomûn ir silom kena. Allah yardimcî pîyerin ib. O vatê mi eno. Peki, Allah tu ra razî, ramîşê merdim tu estê. Bira ma tu bisnasna. Ez Mehmed Elî Elon a. Mehmed Elî Elon. Şima xêr ûmê, sarî çimon ser ûmê. Xêr mîyon de, sara çim şima wişî. Allah em kanal ma bütün ma r xêrlî bikiri. Ma zaf pê kêfweş bî. Ma zaf sîyer kên, ma înon bikir, yanî zaf, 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 zaf ma pê kêfweş bî. O tim iz vona Murad Bukan ina, ana fedakarêko kerda, şima in çend tênona kumik biyo sebeb, kumik in ard meydon, kumik ard biyo çî. Ma tim, tim ci r dua kên. Inî ma r yo fedakarîya yo pîl kerda. Tim iz vona madem in her kes nomê pîlon xwu non pa, inî go fedakarê kerda, inî go çî kerda, nome non pa, nomê Murad Bukan iz. Bidî yo cehde, bidî yo çî, mekteb, bidî yo rîye, bidî yo vê yo zoqaq. Yanî ma zaf pê kêfweş bî. Hacî bira, sir çend e? 66. Maşallah, tu va rar, ez şaş bî rar. Çolîgî vun cade. Cade, ê. Esas rar, Zazakî rar. Ê, rar. Cade ez vun, rar ez vun, ê, rar. Rar, rar zaf kîm vun. Hema newe zaf pira şan rar. Ê, ê. Yen zonayîş id ina mehla en extîyar tî? Nê, mi extîyarî di heb ap mi estî. Ina mehla de? Ê, birayên Îsmetî. He, hala bîn yo genc ra yo extîyar o tîya, ma va qey tî. Extîyar ez a. Ina mehla de extîyar ez a. Îza ina mehla vono. Mehla cêrî di heb extîyar ma estî. Inkê bi. Hetun hîrê tên. Ez ina mehla vono. Ê, hîrê tên. Ê. Pekî şima vercî tîya çi gure kerdîyen, pê çiya kîye kerdîyen? Wellahî ma vercî dowa serîn di bîya. O ma diwar kerdî weye. Daha cuwa, onê cuwa pey mi dikon kerda. De, îtya durum degiş bî, mi şiya Bîngwel o teşt. Dikon çinê? Wele baqalîya vona, baqalîya bî. Ma îtya ra durum degiş bî, ma şî çî, ma şî Bîngwel, le hot heşterîz Bîngwel id menda. Yo dönem muxtarê do kerd. O ma arecîye kerd, 20 ser arecîye kerd, ez şiya Adana ameya. En kes tabî ma hin sêr ma şî, ma hin bî teqawut. Teqawut. Ma ona ev yanî. Îno bi serro xo gore ti xele ciwan mend maşallah. Ey, wellahî ma rahatsizê ma ez da. Çok şükür. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Allah şifê xêr bi. Amîn, amîn. Mehmet Alî bira, vewê virîn hê tu vîr de, wexta kêna wazin, çiz wazin. Hê mi vîr de ez xewrê şima vac. Çiz kêna wazin, yo urf ma bi ha. Wexta vêw kena rar, berbûrî, merbûrî, tu vîr de, de vac. Holî, hol mi. De vac. Çiz, mesela hê vîr, çiz kêna wazin. Şîn kêna waştîye, şîn dehba, qalin gurêtîye, Ha, dek bek nedên qayîl bidîz, hûn nedên. Bu qayîlî hûn nedên. Nas kerdî, xwu nen gironê, çî kerdîye. Yalnız cuwa verik wexto ma şîn vetîye, biz şima est vetî, mîyeşnê şima est vetî, est. Arazî şima esta vetî, esta. Vatî, wellahî ma kenê xwu donce xwu rê yo non, piro non wena. En kez ma şîn, von, mongê est, von, mongê şima est, von, ê. Wellahî von ma kenê xwu nidon. Xeyr, von, wellahî kenê ma nişkena monga bidweş. Ê, cuwa ver vatî, wellahî arazî yin esta, citê yin esta, pes yin est, vatî, no xwu rê yo rehat. Vêşo nimoneno. Ê. Oturup. Ena do nomey yo dowij ma nomey Mehmud Miron. Mehmud Miron ap Hes Mehmedon, wiz ap ma. In memleket ena do yin non deyn. Nonê yin çi, altun yin çin yê, mark yin çin yê, dolar yin çin yê, çi yin çin yê, zengînê yin citî bî. Citê, cit kerdîye, pes kerdîye weye, û misafir gurêtîye. Misafir in memleket de çê misafir yin nigurêtî. Gelen giden in cehdet binê na dora kervan yolî omên şîn, Sitîkmî ra şîn. Numey hine var? Kervan yolî. Nome, Bazirgun. Ê merdimik misafir girotîyen nomey çinê? Mehmud Miron. Mehmud Miron, Hesenî, Hesen Mehmedon. Hesen Mehmedon merdimon misafir gurêtîye. O ona îtya ra esker omên wexto şîn. Pê a waxt tu dî, inkê pê cemson a şin, pê çi ya şin, cuwa ver pê qatiron amên, pê astaron amên. Ê, waxt omên tîya ra şîn, o îtya neyn re, o pîrîk mi 40 ser muxtarê na do kerd. Ay, maşallah. 40 ser. O vatîye, ap Hes vatîye tu ra, vatîye Mehmedî tu ra muxtarê, vatîye mi ra no. Ey, çimê şima we. O esker, o komutanî nomên vatîye esker vêşon. Rehmet ap Hes lîyê neyn ser, cad lîyê neyn ser a yemek potye deyn ci. O yo roj von, ya bu amca ne diyor? Kazanlar mazan, von, bu askerlere yemek veriyor. Bu adam, von, yemek verebiliyor, von, bu kadar asker daha gelse, von, güne yemek veriyor. Ey guret Allah do ci. Ay do ci, xeftîyeyn. O helal xeftîyeyne, nonê yin bî, citê yin bî, yanî memleket. Cuwa ver feqîrê, pêrşonê. Yalnız nonê in wir cumyerdon bî. Tabî, pîyerin iz her kes gerê xwu ra nonê in bî, feqet in merdimo, yanî misafir gurêtîye, non deyne. Wele ona. Raşt, otur, xwu ra yo dod bena, yo mehla bena, pîyerê dewico eynî nibin, dîwma pîyerin id. Tikê merdim zîyed ra misafirî. Merdim iz varlık yi est, herkek yi çin yo. Mi z eya vatîyen, mi va ez nivaj. Yo, yo merdim varlık yi est, perê yi est, çi yi est, herkek yi çin. Axatîye ona yenê, rebîye ona yenê, cumyerdîye ona yenê, Pê mala nibena, pê mala bena. Kum malî est, ew axa nîyo, ew rebî nîyo. Muhîm ew disî şe cebê yi, yo non bidîyo merdim. Eynî o qede, eynî o qede. Cuwa ver bi ona merdim, ez a vona merdim est, pereyî est, zengîn o, varlixî est, hereketê çin o. Ma ho ra, ho ma ra êsin şin pê kolono, pê estonon, lokanton non win, vun ma ço sinasî ome masê ma nişo se ma gira mecbur nunî bide, xu kîn, xu nimnin yo quncik, xu kîn yo quncik ra. Merdim est, wellahî vun key wexto non re, vun ya keşke yo bomên vun ma xu pîya biwerde qirrik ir nişin. Ey wellahî. Qirrik ir nişin merdim est. Ma eşnawin ra rê vercüz. Merdim bi yo ruej, misafirî çinyo se şin gêren kunca yo misafir bi se lewê vir bî nişen ri ço xerîb dî se biyar ot însun ma bî. Ey terkê. Ona ama. Înkês yo merdim vaj ma vêşun, se ma non biyar ma ey hesabnin, ma ey vist hîrende eyin. Ma pîyer otir bî. Ra rê von gelê temaşeker merselê wir. Ez henêz vaj, ez 50 rê vaj, hon ez mird nibeno. Yo qom, yo înson, yo qom, kunca bi se, yo sifreyî çinyo se, yo xerîbir, yo embazir, yo merdimir, eqreba, kom beno wa bibo, xerîb ben, xerîb nîyeb. Yo sifreyî çinyo se, yo tasê nonî çinîya, yo tasê germeyî çinîya. Yanî yo merdim ho lewê sifreyî çinyo se, qale çinêr ben, ma gere çi qale holeyî bikiri? Sona, yanî sona yo holî çinîya ma qalî bikiri. Nûn ra başa ken, sifre ra başa ken, eyna otiro, ew çinî se, esa yo merdim nişken holî eyn qal bikir. Ma vaj se, wela en memleketê ma ono, yanî aîlê ma, ma bayî mi ponc birey bî. Pîrîk mi tek merdim ib. Îno bikir, ma en memleket id, ek ça yo dumon vejîyo, wext babî pîrîk ma ra ma êrzîyay, ma şî, o kerda o dumon ir, ma kerd ona, ma çirey pif nikerd. Elhamdülillah, çok şükür, herkes bo, ene yayınlanmış ben, herkes iz gueşdarî ken. Tim tim iz komca yo xirabê bî, yo çîyê bî, ma heton go eşke, ma dest kerd derg, ma yanî vernî ya xirabê gureta. O ma, yanî ma çok şükür ma vîya, heto êr vîyarna. Ena dana muhîm a. Bo wexta miç mi da, miç mi da ena wexta ma qalê nûn kersa, bo endisî yo ehlaq, endisî yo çî, o sifre dana muhîm. Qey bo tey vun, kunca yo adir bîyo se ma o kerda ci kerd hona. Ma benzîn piro nikew. Nîye îno bikir ma tim iz wext babî pîrîk ma ra. Ma Allah zon, pêxmer zon, her kes zon yanî. Ma kom ca go yo dumon vecîyo ma vazdey, ma êrzîyay, ma şî yo tas, ma o kerda pirîye, ma pif nikerd çirey, ma kerd hona. Werîna pîrê însano otirib. Werê ma ey kesî go tim tim nîyet yi, düşünce yi holê ser ib, însonetê ser ib, xirabê ser nîyeb. Biyerê düşmüş ben vana çi qeder se bikî, se bikî, werê ma ey kesî go tim tim holê, düşünce yi holê ser ib. Holê ser ib. Holê ser o xeyal bikir, holê bikir. Ya ma o emir vîyarna ma se kerd, ma heton ke se kerd, ma êr ê siba çin. Ti zaf reşt va, Allah tu ra razî. Pek. Muxtarê kerd, cay tazayê ma çinîye, cay comî ma, en comî ga, en lowa virazîye, wela yo punyetê mi çinîye. Ma başle kerd, dowjun yardim ke ma ard temelîye da pîrê, qaşo ma yê tazayî virazdên. Ma ard tazayî başle kerd, ma va wela inca yo menasib, yo menasib, comî ma ez nibena. Comî z dora kota dûr, o zereyê derî dî. Ma ard başle ke 24 rejî ma tabla sêr comî eş. Yo qaxitê ma çinê, Allah yardim kerd. Allah yardim kerd, ma viraşt, ma tazayî z viraşt, ma comî z viraşt. Ew me etî en naver, hin cuwa pê dowjun xu kerd temom. Peki, Allah şima wirdîn pîra razî b, şima zaf zaf berxudar b. Gelê temaşa kerdo, program Dewê Ma, Dewê Emtax ho dewam ken, wa çim şima. Vejena yemek mîro, em em ay em ay mîro, em em ay em ay mîro, aw gêra rezî hîro, em warê kalûn pîro, em em ay em ay mîro. Gelê temaşa kerdo, program Dewê Ma ho Dewê Emtax do, ho vîryo tendur do, hela bîn ma uca ra amê, ma onî yo tafil dumin nîyê ro, ma va qey derê dinya vêşê, se bi? Bon vêşar, ma amê tendura. O dumun qedîya, inkêz adir est, hê nun pocin, ma yê şêrê derê way ma yê sekîn, warkenê ma yê sekîn. Esselamu aleykum. Aleyküm selam. Ha, xeyr mîyon de, way mi. Çim şima, ruşen, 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 ruşen. Warkina ti duraniş. Way şima tiya se kên? Ma yê nûn pocên abi. Wele di şima yeşil î. Ena cîrnê ma pocena, ez a cir gud kena, ma yardim kên yo bînir, îna ma tendir kên de, ma pocên. Ma vend yo bîn dun, ma yo bînir yardim kên, ma pocên. Wellahî şima zaf hol kên, yardim hol. Şima çi sê pojên, çi alawên, se kên, dê ma tarîf bikir. Ma mîr xwu, ardin xwu kên negen, ma ok, salê xwu kên de, mayê xwu kên de, ma mîr xwu alawên. O mîr ma ben tirş, ma yên çarix xwu, tendirê xwu kên de. O ma yên ser, îna ma gudun xwu virazên, ma rapatê ma esta, ma pê nûn pa. O ma vend yo bîn dun, îşte ma yo bînir gudî yardim kên. Qerbun Allah warkinê xwu bî bostîn tarîf kena. Warkina ti etîra bî eşîr uca, wele de mir teng. Ha, ez etîra şin, dasa tiyar nigin, wele ez ben wel. Ez ona bir rind ca bid xwu, etîya hema qal zaf. Ca qal zaf bîse, ez ona cê xwu ken mazmut o hema ma qal kên, ha. Tu va mîr bîyo tirş, çî kot mi vîr. Senê o tu çî mi vîr kur. Wexta vêwon mîr mîraz kerdîyen, ruej bîya tirş nîbîn se vatîyen mîyerdê xwu ra hes nikena. Şima zot resî. Ê, ma zotîr ma von, ay mi ben tirş, a von ay mi lez ben tirş, hes kên ay ra lez ben tirş. Deme in edet her ca est. Allah qelb şima û cumyerdo şima bidîyo bino hes kerdiş heta emir şima. Warkina ma tu bisnasne. Abi şima xêr umê. Xêr mîyon de, Allah razî. Abi wellay ma ez îta ra, ma ê îta do. Şima emta ra y? Ma başqa dowunay, ma umê îta. Şima? Şawunay a. Hela va şawa ona. Şawunay a, ma ê îta zojnayê. Ma ê nûn pocên. Şamo ra şima kê kum ra y? Ma vun kê Hec Elî. Şima Remo ra nî Hemo ra y? Elonay. Elon, ha, Elona Remo est. Ê, ma Elonay abi. Wela îta ra nêzono, xalo mi kê Elo ra y, kê Remo ra y, ez nêzono kê, çî tira vun, kê Mehmud Hemo. Ha, ê Elonay abi. Ha, qicîn ez. Ê. Ey xalo ma y. Mehmud Hemo, xal babî min o. Zaten ma yo yun soyadî ma yo abi. Boğatekin? Boğatekin. Wela. Maşallah o. Ya, xalkêne mi vijî. Ma bîya no, mesele nun. Ha. Taha pojena herhalde. Na tendur tira vun, bu dewe ma de çî çinî yo. Ne, ne, wela îta est, ma pê toqaz pocên, ma tendur zaf pocên abi. Qale, bu qale qayîr kin bunî tira bu. Wela ma zê vun non ma êr rind nomo, ma ê vun abi êr umo non rind nîyo êr. Ha. Mîr ma êr bine awun umo non ma rind nîyo. Bîyo tirş bes. Wela bîyo tirş. Şima fehm ke, şima fehm ke. Wa tirş, wa tirş, wa qe rind nipêş. Tirş nê zaten rind nipêşe. Ne, tamam. Wa tirş sakin bikin. Şima quwet, ço vatê şima ma ra est, ma hin şin. Ne, Allah razî, şima xêr umê, sulmet abi. Wellahî Allah razî. Allah şima razî. Ma zaf weş, ma zaf memnun. Ma timi sîyer kên Mahmud abi, ma zaf program tira memnun. Înşallah inkâ pêt in qede dewam ken. Ma Zaza TV ra zaf iz, ya, memnun, yanî îna dil ma, çî ma in qede aykerdiş, yanî Allah tira razî, kumo kerda bî sebeb. Ya, in qede yo çî, yanî ma qayîl qij ma in qede yerene, çîyun gelenekselun ma, yereyun ma, bimîs çî. Allah şima razî. Allah şima razî. Tu zaf zaf berxudar û ana qalê tu xeylê weş vat. Program tu ma yê sîyer kên, ma zaf hes kên. Allah şima razî. Sîyer kên, pîyerê îma sîyer kên, Zaza TV ra ma hes kên. De hey, ey henê pan. Ha, henê pan. Ey henê pan. Muhammed rind bonc. Ina mi zaf meraq kerde, mi dûr ra dîb, yo ca ma dîn, ona hend nizdî ra mi çê nîdîb. Kezmê adir bin zaf wele. Ma nizira şima yên abi, ma bizinê şima yên, ma êna yo hazırlık kerdên, ma yo yemek kerde hazır. Ma bizinê şima yên, yanî en qede hazırlıksız. Allah şima razî, Allah şima razî. Ana alaqê şima, ana misafirperwerê şima ma rê bes a, hende mal dinya. Allah şima razî. Meso çê sarî, xortê sarî bîyê harî. Gelê zazano, gelê embazo, gelê wayno, gelê biraro, gelê temaşekerdo. Ez wazena îr binê gerrê Muhammed şima r bikir. Muhammed Kerro, kameradar ma. Îr şo ez xo pê onîyo, mi vo Muhammed, in qundero mi ramwejn û her kes vêno. Herhalde şima zî pê arqilî inê çend programona ez ha qundero ken pê. Heta inkê mi qunderê pê nikerîyen, ez nişken pê kir. Mi sîpor kerden pê, eyîne zî her sîpor ez nişken pê kir. Lingo mi dîyo niweşî esta, vercîyo, wexta ma program virêştîyen, mi qumaş pontor kerden pê, mi eşnawitîyen ra rêz, merdim mi ra vatîyen, vatîyen ti qumaşo kin pê, bin sîporo kin pê. Mi zî ê sîpor sîyê kerdê pê, mi vatîya qey ço pê narqilîyen. Ti mevaje pê arqilîyen, xwu rê ez pê narqilîyen demek. Lingo mi niva ez şin soluk girdo gen, ez 43 numre ken pê, ez şin 45 numre gen, yo çîyo nemiriz erzen bin, hema pê îdare ken, mi niva yo niweşî lingo mi esta. Elhemdulillah emser hora, emser zaf hola, ez a qenî ez a şiken qundero pê kir. Ez texmîn ken şima ma duê key herhalde. Allah şima ra razî, duê şima yew qewul bîya, ling mi in rica binê hol. Mi va in binê zona xwu ra behs bikir. In îriz, înşallah, şima qusir, mi qusir nikîn. Mi niva ê sol sîporu ma kin pey, ona girdîz ki on ling heşonê. Şima rêşt vûn, wele bin qumaşî sîpor peykerdiş, urf edet ma nîyo. Ma sey qale urf edet kîn, yo însonu bîya urf, yo çî bise, yo emilî bise, yo piragotişî ben, bi bîedetî se, çêr kî rind nîn. Şima pîyer haqlî. Allah şima ra razî. Eya ra îr min û Muhammed ma xeylek yo vûno ber erd û ev nertên vatîyen solon ramwejn. Ma zaf der nikre, program dewê ma êr dewê Emtax de, dewê Emtax, dewê Çolîg a, tirkî tira vûn Emtax, Çolîg tirkî tira vûn Bîngöl. Masrafdar ena do Ahmed Pamukçî, Ahmed Pamukçî qezê Diyarbîk Çermîk ra w, qicê xwu ra şiyo Almanya, uca ca do xwu, ho uca kîye ken, ma mîyûn program diz va, ma ra rê vûn, ez xeylo zaf vaj, heqîqeten in merdim xeylek ho xizmet ken semed zûn dadîyê xwu, wi zazo, zazê Çermîg o. Zîyed ra ho xwu dajnen ra rê nisan, cê çî ken, zaf ho xîret ken. Allah tira razî, wi zûn ra zûn ma vîn nîye, wa ona gonî mon, ê kelmey ma bî vîn, wa eyîz bîr ware, çîne kuan mi ez a ken, o wi ho otir ken, Allah tira razî, kesê yî bereketî zîyed ib. Ma zaf der nikre imse, êr dewê Emtax id heqîqeten qij ra pîr, cinî ra cumîrd, zaf ma dehwet key, kum ma dî, biquyl ma, îllen bîre zerrê kî ma yo tasê ok ma bişînîyen, zerrê sifrî ma renişîyen, lewê sifrî ma renişîyen qenîye. Yonê ma vûn la dew ma reşta zaf rind. Ama tikê dew ma rind rind onê. Yanî hel yena ra rê ma hend eleqe vênenîk, zerrê ma bena teng, şima yeqîn bikir, ra rê hesir pilqîn ma çin. Merdim nizdê seserre. Ena dora herhalde şima zî pê arqilîn, nomê Hacı Elî Wis. Ez xelet nîbse. Ma şî keyê, wexta ma şî pê çegona warişt wi, ome ma vera, heta ma renenişt, qayîl nêb reniş. Ma ziwana nişna ro, ma va ti extîyar, ti hêvir reniş, yî zî vatê nê gerek îlem hêvir şima reniş, şima misafir. Wexta ma warişt wi tira xatir weşt, hunc eynî. Hunc heta ma teber nikot û pêser nişi. Yanî welhasil, ma zaf der nikire, însan ma ona û edet ma yê virîn wexta ona ma vênin, ma dahana zîyad pê keyf kîn. Ma zaf der nikire, programa etya hin qedîya, ma hin şima ra xatir wazin, xatir bi şima, şima pîya ra minnet Allay. Şu dewin zazo ra gêrin, çiqas weş ib awkê deran. Zer weş bikir binê xeberan. Onîyo pê bunûno vir beran. Mi dî xwu rê yo wistê dêro. Ez ha welat Zazu ra gêren, embazûn başû xwu rê vênen. Nonê xwu sêr adirî pirênen, zerrê diyezad nehû girênen, nişen riwen pê kueçika darîyen. Wexta yen dewon ez wîyen, kueyûna vênen peso gayen. Rencbir çinên vaşo gewen, dun misafir xwu rona egmîyen. Wesar înşallah ez hênê yen. Rind bunyen xwu embazîyen, birarîyen. Allê ra şimar holî wazen. Hênê programê şima Zaza TV pawen. Silomon xwu yê germi şawen.